Тепӗр апат вӑл пирӗн чӑкӑт. Чӑкӑт вӑл чӑваш халӑхӗн йӑла-йӗрки апачӗ шутне кӗрет. Ӑна, паллах, ытларах хӑнана илсе килнӗ, ача-пӑча ҫуралсан туя чӑкӑт илсе килеҫҫӗ. Чӑкӑт хатӗрлеме пире 200 грамм тӑпӑрч кирлӗ пулӗ, пӗр ҫӑмарта, тӑвар тата хӑйма. Чӑкӑт тӑпӑрч ҫине эпир пӗр ҫӑмарта ярӑпӑр. Унта тӑварне хушатпӑр. Вара пӗр кашӑк хӑйма хушӑпӑр. Вӗсене пӗрле лайӑх пӑтраштарӑпӑр. Ҫак пулнӑ хатӗре вара эпир ҫӑкаран тунӑ хӑма ҫине тата ҫӑка хуппинчен каснӑ ҫаврашка ҫине хурӑпӑр. Вара ҫакӑн пекех кӑмакана лартӑпӑр. Пирӗн чӑкӑт хатӗр те. Так, халӗ эпир ӑна турилкке ҫине пушататпӑр. Ҫаврашкине кӑларса илетпӗр. Вӑт ҫапла. Чӑкӑта чейпе е уйранпа ҫиеҫҫӗ. Апачӗ тутлӑ пултӑр.